Cześć! W tym odcinku pokażę, jak zmienić nazwę sieci i hasło do Wi-Fi. Wykorzystamy do tego aplikację Mój Fanbox. Jeśli jeszcze jej nie masz, to polecam ją pobrać. Jest darmowa, a zarządzanie usługami w modemie jest bardzo wygodne. Otwórz aplikację. Na dole zobaczysz swoje aktualne hasło do Wi-Fi. Wybierz Dostosuj, a następnie Edycja. Teraz możesz zmienić nazwę sieci Wi-Fi i hasło. Na koniec kliknij Zatwierdź i Potwierdzam. Po zapisaniu zmian, wszystkie urządzenia, które dotychczas były połączone z Twoim routerem przez Wi-Fi, stracą połączenie. Trzeba będzie połączyć je ponownie. Wystarczy, że wybierzesz sieć o nowej nazwie i wpiszesz hasło, które przed chwilą ustawiłeś. Jeśli nie masz aplikacji, zawsze możesz skorzystać z drugiej opcji zmiany nazwy sieci i hasła. Otwórz przeglądarkę i wejdź na stronę 192.168.1.1. Zaloguj się. Domyślnym hasłem jest 8 pierwszych znaków klucza WPA z naklejki. Kliknij Modyfikuj przy ikonie sieci Wi-Fi, a następnie w Zaawansowane ustawienia Wi-Fi. Zobaczysz tu nazwę sieci oraz klucz zabezpieczeń, czyli hasło do Wi-Fi. Tutaj zmiany wprowadź osobno, czyli najpierw zmień nazwę sieci Wi-Fi. Kliknij przycisk Zmień, wprowadź nową nazwę sieci i zapisz zmiany. Jeżeli robisz to z urządzenia podłączonego przez Wi-Fi, to stracisz połączenie. Połącz się jeszcze raz, ale jeszcze na obecnym haśle. Teraz wróć do strony konfiguracyjnej i zmień hasło. Powinno ono mieć minimum 8 znaków. Po kliknięciu Zapisz, połączenie zostanie jeszcze raz przerwane. Usuń lub zapomnij sieć i połącz się już przy użyciu nowego hasła. To tyle. Jak widzisz, zmiana nazwy sieci Wi-Fi i hasła nie jest trudna. Wygodniej jednak robić to przez aplikację Mój Fanbox. W kolejnych odcinkach opowiemy o kolejnych jej funkcjach. Dziękuję i do zobaczenia.